Dietrich. De Botschaft es von holy and pleasing to God. So, it sounds like a good one. So, well wie bäden. Himmlischa Voda, ekj dank die fa disen Dach. Un ekj dank die fa de Botschaft, waut du hast opp Dietrich sien Hoat oppjelajcht. Muchst du onse Hoat opmoaken, om de Botschaft receiven. Mucht dit en diene Ea jedonen sennen. Dankscheen, Jesus. Amen. Jo, noch eemol, goodemorjes, jieda eena, un welkom hia. Ekj docht, wie hauden jrod aunjefongen met sinjen un wie wieren soo aul derch. Wow. Soo, dan woat et doch aul dan pretty good jewast, I guess. Jo, välmol dankscheen fa de Aunstrenjunk moaken un emma wada de Leeda utdenkjen, waut fa Leeda väa to brinjen. Soo daut et es, daut es emma wada een Säajen doabie. Ekj jleich daut. Jo. Soo, vondoag hab wie hastich een Wada Change jekjräajen. Daut felt sikj soo, daut es hastich, jistren wia et soon sea scheena Sommadach un daut wia de baste Dach, like, waut wie ever wudden kjennen finjen. Kunnen nich aunwenschen, soo wiet et daut jinkj. Un dan vondoag zemorjes met eemol dan fangt de Wint aun to pusten un dan fangt et aun kjolt to woaren un dan wieda Nuaden, doa sajen see, doa haben see Schnee un aules en de Staut, soo. Jo, wie seenen daut Tiet, dee changed. Somma es, jleew ekj, äwa. Beembläda, dee woaren sea strenj un, but daut es waut et es, nich? Soo, wie haben vondoag fa ons daut een besondra Dach. Un en 1986, dan haud wie mol Kjast. Soo, daut sent nu 39 Joa trigj, wan ekj rajcht sie. Soo, eenje wudden sajen, daut es eene sea lange Tiet. Oba wan ekj trigjdenkj, daut es noch nich sea lang. Verop denkjen, dan es et lang, oba trigjdenkjen, dan es daut nich sea lang. Un ekj weet, wie haben hia een jungen Polit, dee sent vondoag 1 Joa befriet. Waren schon äwa. Es et? No, nich äwa. Greta? Waren schon Greta Wieler, sent vondoag 1 Joa befriet. Soo, wie sent bloos äwa doa met 38 Joa. How about that? Pretty good, nich? No, mie haft daut aul, ons haft daut aul sea scheen jegonen unjarenaunda un haben sea scheene Tiet toop jehaut un wie haben eene Family un wie haben Kjinja un wie haben aules, waut ons fälen deit, nich? Gott haft ons rikjlich jesäajent. Ekj kaun sea dankboa sennen doafäa. Daut es een Frint säd mol, hee säd, hee jleewd, hee wudd bloos emma met een Truck foaren, hee Läwenstiet. Kjikjt mie soo aun, daut es sea lang, nich? Depends, nich? Okay, well wie mol kjikjen, waut wie finjen doonen en Romans 1. Wie hauden, twee Wäakj trigj haud wie dise Romans 1 opp onsen Small Groups Bible Study. Un mie wia daut bloos interessaunt, waut doa aules bennen wia. Un ekj funk doa wieda aun bennen to läsen. Un ekj docht soo, daut es et wieet, doa daut mol rutbrinjen, waut doa aules bennen es. Un soo steit et doa emma wada Kapitels, waut eena finjen deit, waut doa soo interessaunt sent, waut doa soo väl Enhault haben, waut doa soo sea rutbrinjen doonen, Dinja. Un dan denkj ekj, denkj ekj mol soo, woo haben dee daut dan jewist, 2000 Joa trigj, woo haben dee daut jewist, waut wie vondoag wudden beläwen? Woo haben dee daut dan jewist, woo de Menschen vondoag wudden läwen? Woo haben dee daut aula jewist? Un doawäajen kjenn wie daut bloos emma wada seenen, daut de Bibel daut es, sest waut aus bloos een jeweenlichet Jeschichtenbuak es. Wan daut bloos een jeweenlichet Jeschichtenbuak wia, dan wudd wie daut aul lang han to Sied jelajcht un wudden nu sest waut sajen, dan doa waut nich mol waut nich rutkjrieen. Oba hia, krakjt dan, woo foaken wie doa nengonen doonen, krakjt dan, woo foaken wie doa bie läsen doonen, doa kjemt emma wada waut nich rut. Un daut kjenn wie doa seenen, soo väl Joa aus doa es jepreacht worden ut de Bibel un noch emma, un daut woat emma bliewen un daut es emma wada nich bennen. Soo, daut kjenn wie bloos seenen, daut es Gott sien Wuat un daut es heilich un daut es de Äwaschreft von onse Message vondoag, holy and pleasing to God. Heilich un something, waut Gott aunjebrocht es. Soo, waut es daut, waut Gott aunjebrocht es? Ooda woo sent wie, woo doo wie, daut wie kjennen heilich sennen un daut wie kjennen pleasing sennen to Gott? Un ekj kaun seenen, Paul, wan hee haft jereist, hee haft väl Reisen jemoakt un haft am väl jekost, daut hee von eene Städ es no de aundre Städ jekomen, sea väl äwa Wota, sea väl met een Schepp un sea väl Storm haben see jehaut un aul soone Dinja staut. Soo, hee haft sea, sea väl derchmust doawäajen, haft sea väl jeläden doawäajen. Oba hee haft, een Dinkj haft hee emma kloa jehaut, daut hee wull een Encouragement sennen to de Menschen. Hee wull de Menschen daut wiesen, waut Gott jedonen haud. Un hee wull daut wiesen, daut doa een Plon wia fa an un daut doa een Wajch wia fa an, un daut see kunnen aula jerat sennen. Soo dan fangt hee hia aun, daut ieeschte fangt hee aun, sajcht hee sienen Nomen. Dan docht ekj soo, woo wudd sikj daut feelen, wan ekj mienen Nomen hia hansaten wudd? Ooda wan du dienen Nomen doa wurscht hansaten, wan du daut läsen deist. Hee sajcht hia Paul, as a servant of Christ. Soo, woo wudd daut paussen, wan ekj dienen Nomen hia wudd brucken? A servant of Christ. Doa fuaz aul, waut meent daut? Hee deed daut bloos fuaz rutbrinjen, vom Aunfank aun. Hee es eena, waut doa serven deit. Hee es eena, waut doa Gott säkjen deit. Hee deit säkjen no Gott siene Woarheit. Hee deit säkjen no waut Gott sien Wellen es. Hee deit säkjen no daut hee woat heilich sennen. Hee deit säkjen no daut hee woat pleasing sennen to Gott. Dan sajcht hee, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel of God. Hee es apoat jesat. Hee es rutjesat fa de Gospel, waut doa es, un waut hee rutbrinjen kaun, daut es hee apoat jesat fa. Sea interessaunt, woo hee doamet aunfangen deit, un daut hee sikj doa nensaten deit, daut hee es dee. Nich somebody else, no, daut es hee selfst. Weetst, daut moakt een Unjascheet, wan ekj doa am doa nensaten doo, ooda wan ekj mau eemol mie doa nensaten doo. Daut moakt een Unjascheet, weetst, daut jeft veschiedne Feelings doavon. Dan sajcht hee, the gospel has promised beforehand through the prophets in the Holy Scripture. Soo, de Gospel, dee es aul verhäa jeplont jewast, dee es aul verhäa rutjebrocht derch de Profezeiungen, waut doa wieren, dan wort daut aul rutjebrocht, daut de Gospel wudd komen. Soo, waut es de Gospel vondoag? Paul haft väl, väl jerät un väl rät hee von de Gospel von Jesus Christus. Soo, waut es de Gospel? Wan wie wudden aun denkjen, doa woat jerät von, oh, de Gospel woat rutjebrocht, de Gospel woat doa en jan Launt, daut woat doa vekjindicht un woat doa jepreacht, the gospel is preached. Soo, waut es de Gospel vondoag fa die? Waut es de Gospel fa mie? Un daut sajcht, dee es aul verhäa, es dee aul vekjindicht worden, dee es aul jeprofezeit worden, derch waut? Derch de Heilje Schreft. Derch de Heilje Schreft, doa wort daut aul vekjindicht, daut doa wudd waut passieren un doa wudd waut komen, un daut wia de Gospel. Dan sajcht hee hia fuaz, regarding his son. Daut wudd sien Sän wudd veropjebrocht worden, sien Sän wudd vekjindicht worden. Wäms Sän? Gott sien Sän, dee wudd vekjindicht worden. Un dee wudd rutkomen, daut wudd aula passieren. Un daut kjenn wie aula läsen en de Heilje Schreft. Who as to his human nature was a descendant of David. Sien human nature, siene Kjintheit, siene menschliche Jestault, sien Fleesch un Bloot, daut wia von dän Staum von David. Dee Jeschicht es ons gaunz bekaunt. Wie komen wada nu dran, no de Wienachtsjeschicht, wua daut rutjebrocht woat, von wua Jesus von häakomen deed, von David sien Staum. Un hia sajcht hee gaunz kloa, and who through this human nature was a descendant of David, and who through the Spirit of holiness was declared with power to be the Son of God by his resurrection from the dead. Soo ieeschtlich woat daut rutjebrocht, woat kloa jemoakt, sien Menschenheit, daut wia soo aus du un ekj. Daut wia menschlich. Wäajen daut kjeem eemol von de Menschen häa, doa nich soo? Kjeem von Maria un von Davids Staum, von doa kjeem daut häa. Oba dan sajcht daut hia, derch dän Jeist, derch daut, waut heilich es, woat hee rutjebrocht, woat hee vekjindicht, woat hee kloa jemoakt. Dan sajcht daut hia, met eene Krauft, Hee haud eene besondre Krauft. Met eene Krauft, daut hee verwoat kjeem to be the Son of God. Daut hee uk de Sän wia to Gott. Weet jie, dan mott eena aun denkjen, na, waut hia passieet? Hee es een Mensch, daut es du un ekj. Hee kjeem opp dise Welt nopp, daut es du un ekj, oba dan derch dän Jeist, derch daut Heilich, waut heilich wia, un derch de Krauft, waut hee haud, dan kjeem hee soo aus Gott sien Sän. Un dan wia doa de Resurrection. Doa wia daut, waut hee oppstonen deed von de Doot. Hee wia de ieeschta, waut oppstonen deed von de Doot, waut Gott oppwakjen deed von dän Doot, soo aus hee Jesus Christus oppwakjen deed von dän Doot. Soo hia es Paul nu en een poa Varsch, dan haft hee soo väl aus daut haft hee aul explained. Soo hee brinjt de Gospel rut, daut et to vestonen jeit. Hee brinjt daut rut, soo daut wie weeten, waut de Gospel es. De Gospel, dee haundelt sikj om Gott sien Sän un waut dee jedonen haft un woo daut aula passieet es. Dan sajcht hee en dän feften Varsch, sajcht hee, "Through him and for his name's sake." Horcht bloos mol, derch am, wäajen am un wäajen sienen Nomen, waut hee jekjräajen haft, we, du un ekj, we receive grace and apostleship to call people from among all the Gentiles to the obedience that comes from faith. Soo du un ekj, derch sienen Nomen, waut hee jekjräajen haft, Jesus Christus sien Nomen, han du un ekj, han Jnod jekjräajen. We receive grace. Wie han Jnod jekjräajen un een apostleship. Wie han daut Rajcht. Hee sajcht hia, hee haft daut Rajcht en de Wajch, waut wie jekjräajen han, om een apostleship sennen. Waut es een apostleship? Hee wia een Apostel. Hee deed daut Wuat rutbrinjen. Hee deed de Gospel rutbrinjen. Dan sajcht hee, to call from among the Gentiles. Om daut hee daut wudd kjennen rutbrinjen mank de Gentiles. Mank dee, waut Jesus Christus nich han aunjenomen. Mank dee, waut en de Welt läwen, dee aus de Weltmenschen wudden läwen, om daut dee woaren Gentiles to the obedience, daut dee woaren daut obedient sennen, daut dee woaren jehuarsom sennen. Daut, waut doa komen deit derch dän Gloowen. Waut kjemt derch dän Gloowen? Waut kjemt derch dän Gloowen, waut du hast? Dän Gloowen, waut du jekjräajen hast. Dän Gloowen, waut du haudst. Waut fa Gloowen haudst du? Waut fa Gloowen hast du nu? Derch waut kjeem daut, daut du dän Gloowen kjrichst, waut du nu hast? Derch jehuarsom sennen un derch Gloowen, derch Gloowen aun Jesus Christus, aun Gloowen, waut de Gospel sajen deit, aun Gloowen aun waut hee es oppjestonen vom Doot. Doa sent soo väl Dinja, waut doa nenkomen doonen en dän Gloowen, waut wie han, un waut de Gloowen deit, un waut de Gloowen meent deit. Un derch dän Gloowen sent du un ekj jerat. Woo hieet sikj daut? Daut hieet sikj soo scheen, soo eefach, nich? Derch dän Gloowen, waut wie jekjräajen han, derch dän Nomen, waut Jesus Christus droagen deit, derch dän Nomen, waut hee jekjräajen haft, un derch daut du un ekj unjadon sent, jehuarsom sent to daut Wuat, ha wie een Gloowen jekjräajen, un derch dän Gloowen sent wie jerat. Waut meent daut, jerat sennen? Vondoag, wan wie wudden irjentwua een Tia seenen, waut doa, wua faust wia, dan wudd wie sajen, dän ha wie daut Läwen jerat. Met dän loosmoaken, nich soo? Dän ha wie daut Läwen jerat. Soo daut sent du un ekj jerat von waut? Von de eewje Vedaumnis. Daut wie wudden veloaren gonen. Wie sent jerat derch onsen Gloowen. And you also are among those who are called to belong to Christ, to Jesus Christ. Dis Varsch, dee sajcht soo väl. Varsch 6. Wie sent, you are among those. Du best uk mank dee mank, waut doa jehieren deit to Jesus Christus. Hee sajcht, du best uk eena von dee. Du best doa mank, daut du to Jesus Christus jehieren deist. Oba dan mott wie trigjgonen, derch waut jehia ekj doa aun? Derch waut es daut soo wiet jekomen, daut ekj to Jesus Christus jehieren deed? Waut es daut, waut haft daut jebrukt, daut ekj sie sien Kjint jeworden, Na, ekj hab de Gospel jehieet. Ekj hab daut aunjenomen, waut doa es jepreacht worden von de Gospel, von Jesus Christus. Ekj sie toom Gloowen jekomen. Un mien Gloowen haft mie soo wiet hanjebrocht, daut ekj uk eena von dee sie, waut see sajen doonen, ekj sie een Kjint von Jesus Christus. Dan sajcht hee en Varsch 7, hee deit hia aun de Reema, deit hee hia schriewen. Dan sajcht hee hia, "To all in Rome who are loved by God and called to be saints." Dit jehieet to junt aula, sajcht hee, to aul dee, waut doa jeleeft sent. Un dee, waut doa en Gott siene Uagen, kjenn wie sajen, Christen jenant woaren. Dan sajcht hee hia, "Grace and peace to you all from God, our Father, and from the Lord Jesus Christ." Jnod un Fräd von onsen himlischen Voda. Von onsen himlischen Voda, Jnod un Fräd. Waut brukt daut vondoag, daut wie kjennen Fräd haben? Waut jropp brukt waut. Daut es nich gaunz eefach, daut wie kjennen Fräd haben, hia wua wie en dise Welt läwen doonen, nich soo? Wie haben soo väl, waut wie hieren doonen, wan wie wellen waut hieren doavon. Soo väl, waut doa aungonen deit. Soo väl Striet un Hauss, waut doa es. Oba dan mank aul daut, weet jie waut, derch dän Gloowen, waut wie haben. Derch dän Gloowen, waut wie jekjräajen haben von de Gospel, aun de Gospel jleewen un daut unjadonen sennen. Dan mott eemol, dan mott wie doaraun denkjen, wäa Jesus es, waut hee haft fa ons, waut hee reed jemoakt haft fa ons. Dit es hia nich ons Tus. Dit es nich eene Städ, wua wie woaren bliewen, mank aul dise Onjerajchtichkjeit, waut hia aungonen deit. Wie woaren hia nich bliewen. Bloos een Stootje, wua wie hia derch dise Welt derchgonen. Un dan kjenn wie sajen, dan sent wie waut doa, waut wie hia läsen doonen, daut wie woaren, daut wie derch onsen Gloowen jerat sent. Weet jie, dan woat daut mau eemol ver dän Dach komen. Soo aus daut ver dän Dach kjeem, daut Jesus Christus jebuaren wort, dan kjeem daut ver dän Dach, daut Jesus Christus aum Kjriez jinkj un storf fa die un mie, toom daut wie kunnen jerat sennen. Un soo daut woat de Dach komen, daut daut woat passieren, daut hee woat wada komen, un dan sent wie derch dise Welt derch. Ooda veleicht woa wie daut nich dän Wajch beläwen, veleicht woa wie wajchjestorwen sennen, daut aul väle sent von dee. Oba weet jie, dan woa wie daut mau eemol beläwen, nu es daut waut doa, waut wie soo väl mol jeläst haben, daut hee es wada jekomen, un dan woa wie derch dise Welt derch sennen. Dan aul dee Schwierichkjeiten, waut wie vondoag haben, un aul dee Schwierichkjeiten, waut wie seenen, dee woaren dan verbie sennen, dee woaren fuat sennen. Dan woa wie doa nich mol aun denkjen, waut doa aules jewast es, wan daut woat soo scheen sennen. Weet jie, daut es wuarom wie dit doonen vondoag, waut wie doonen. Daut es wuarom wie vondoag toopkomen doonen un wie doonen ons dit Wuat väabrinjen, wie doonen ons doaderch Moot toospräakjen, wie doonen ons denkjen halpen doaderch, waut daut brucken deit un woo daut schaufen deit. Un dan sajcht hee hia, en dän 8. Varsch sajcht hee: "First, I thank my God through Jesus Christ for all of you, because your faith is being reported all over the world." Woo hieet sikj daut? Hee sajcht: "Daut ieeschte well ekj mien Gott danken fa junt." Hee sajcht eefach: "Ekj dank mien Gott fa junt Menschen." Wuarom? Wan hee sajcht, jun Gloowen, waut jie haben, dee es jereportet äwa de gaunze Welt. Wow, ekj docht soo, waut wudd daut brucken, om daut ons Gloowen hia von onse Community, daut dee wudd jereportet woaren äwa de gaunze Welt? Waut wudd motten passieren, om daut ons Gloowen, waut wie haben aun Jesus Christus, un dän Gloowen, waut wie läwen doonen, soo aus wie läwen doonen, waut wudd daut brucken, om daut wudd jereportet woaren, soo aus Paul hia sajcht, äwa de gaunze Welt? Hia sent vondoag soo väl Menschen, waut hia läwen doonen en onse Community. Woo väl mea wudden doa noch wellen läwen? Woo väl mea wudden hia doa noch wellen wonen? Wan daut mau eemol wudd rutkomen, ons Gloowen, waut wie haben. Wow, ekj docht soo, daut mott bät een Moot jäwen fa de Menschen, nich? Hia es Paul, hee sajcht: "Ekj dank Gott fa junt. Un ekj ha, jun Gloowen, dee es äwa de gaunze Welt bekaunt. Dee woat doa bekaunt jemoakt, dän Gloowen, waut jie han. Dan sajcht hee: "God, whom I serve with my whole heart." Dän Gott, waut ekj deenen doo met mien gaunzet Hoat. Ekj, daut es een Unjascheet, woo wie Gott deenen doonen. Aus wie Gott deenen doonen, bloos wan mie daut utkomen deit, ooda doo ekj Gott deenen met mien gaunzet Hoat? Un wie weeten Paul siene Jeschichten, waut hee beläft haft, waut hee derchjegonen es. Un hee sajcht hia met een gaunz vollet Vetruen: "Gott, dän ekj deenen doo met mien gaunzet Hoat." Dan sajcht hee: "In preaching." Un daut, waut hee rutbrinjen deit, daut, waut hee vetalen deit. The gospel of his Son. Daut es the gospel of his Son. Daut es, wua et rutkomen deit, the gospel. Wan see von sienen Sän räden doonen, doa kjemt daut aula rut. Un hee sajcht: "Dän Gott, dän ekj serven doo, von gaunzen Hoaten, un dän ekj the gospel, von dän, waut ekj the gospel preachen doo, daut es sien Sän." Dan sajcht hee: "Jesus, dit is my witness." Hee nant daut hia eefach soo, daut Gott es sien witness. Gott weet daut, waut hee deit. Daut siene Säd, daut soona, waut doa besied am es, un dee weet daut, waut hee deit, daut hee daut rutbrinjen deit, waut Gott sien Sän es. Dan sajcht hee: "Is my witness how constantly I remember you." Daut es miene Säd, daut es mien witness, daut dee weet daut, woo foaken ekj aun junt denkjen doo. Waut fa eene Oppgow haud Paul? Hee feeld, ekj wudd sajen, von dan, waut hee Jesus jetroffen haud, waut hee Gott jetroffen haud, waut hee sien Läwen äwajäft haud, daut hee sien Läwen haud omjedreit, von dan wia hee doa gaunz kloa un hee deed von gaunzen Hoaten, deed hee Gott deenen. Un krakjt dan, waut passieren deed, hee deed nich bloos een Poat von sien Läwen, hee deed sien gaunzet Läwen, deed hee hanjäwen, un hee deed de Menschen de Gospel rutbrinjen, un hee deed daut sea, sea kloa rutbrinjen. Even though hee haft Städen, wua hee schriewen deed, daut jeit aula een bät schwoa to vestonen. Fa mie es daut nich aulawäajen soo kloa, daut jeit nich aula soo kloa to vestonen, wäajen eena kaun de Sproak nich goot jenuach. Oba hee haft daut kloa jenuach rutjebrocht, om daut wie daut vestonen kjennen, waut meent daut, de Gospel. Un waut meent daut, daut wie kjennen heilich sennen un daut wie kjennen soo läwen, waut doa Gott pleasing deit. Dan sajcht hee hia: "In my prayers at all times." En miene Jebäda to aule Tiet. Nich bloos noch mol. Nich bloos een Jebäd. Oba hee sajcht: "En miene Jebäda to aule Tiet." And I pray that now, at last, by God's will, the way may be opened for me to come to you. Soo, hee wia doa nich. Hee wia nich mol bie de Kjoakj. Hee wia nich mol bie de Menschen. Ekj weet nich, woo wiet auf daut es jewast, oba hee wia een Enj auf von wua hee wia un wua hee schriewen deed. Un dan sajcht hee, daut sien Jebäd es, daut Gott sien Wellen woat sennen, daut hee noch woat kjennen wada aun Enj komen. Hee haud nich dän frieen Wellen, soo aus du un ekj vondoag han, von doa han foaren un doa han fleajen, wua emma wie wellen. Un hee wia sien jratste Poat von siene Tiet, waut hee Bibel, waut hee jeschräwen haft, wia hee en prison. Oba hee haud een Velangen, de Menschen to seenen. Hee haud een Velangen, met de Menschen toop to komen. Hee haud soon Velangen, de Menschen met dee to vetalen, soo aus hee hia wieda sajen deed. Un hee sajcht, daut God's will, the way may be opened for me to come to you. I long to see you so that I may impart to you some spiritual gift to make you strong. Soo hee well han, un hee haft soon Velangen, daut hee woat kjennen aunkomen, daut hee woat kjennen met an toopkomen, daut hee woat kjennen een Poat sennen, toom daut hee an woat kjennen de spiritual gift to make it, de spiritual gift, waut hee an woat jäwen kaun, doa haft hee soon Velangen, nu waut an woat kjennen stoakj moaken. Waut wie brucken vondoag, wie doonen, wie brucken de Noarunk fa onsen Kjarpa, toom daut wie kjennen stoakj sennen. Oba waut bruck wie, toom daut wie kjennen stoakj sennen em Jeistlichen? Daut deit nich von selfst. Daut deit nich soon Dinkj aus bloos gaunz von selfst, nu kjemt daut, ekj hab nuscht to doonen, nu kjemt daut, Nä, wie motten ons eene Aunstrenjunk moaken. Wie motten doa waut to doonen, om daut wie de jeistliche Noarunk uk kjrieen doonen. Daut daut schaufen deit, daut wie kjennen stoakj sennen, wan wie Dinja bejäajnen doonen en ons Läwen. Soo, wie motten eemol, un hee sajcht, hee wudd jleichen met an toop to komen, om daut hee an kunn daut jäwen, daut see kunnen stoakj sennen. That is, that you and I may be mutually encouraged by each other's faith. Hee well han, see wellen toopkomen, om daut ons, äa Gloowen un sien Gloowen, daut see kjennen äwareen sennen, daut see kjennen met daut toop schaufen un daut see kjennen en Eenichkjeit sennen un wieda wajch komen un daut see kjennen Gott lowen un priesen. Daut wia sien Velangen, waut hee haud. Un ekj mie aun siene Jeschichten aundenkjen doo, dän Tiet, waut hee en prison wia, un daut hee soon Velangen haud, met de Menschen toop to komen. Weetst du, daut kjeem nich von selfst. Daut kjeem nich von selfst, daut hee dän Drief haud. Daut kjeem nich von selfst, daut hee dän Jeist haud. Daut kjeem nich von selfst, daut hee dise Dinja schriewen kunn, daut et soon Encouragement jeef fa de Menschen, wua hee een Velangen haud, met toop to komen un om an wada to seenen. I do not want you to be unaware, brothers, that I planned many times to come to you, but have been prevented from doing so until now. Soo hee sajcht bloos, ekj well junt daut bloos weeten loten. Ekj hab foaken vesocht. Ekj hab foaken vesocht, no junt to komen. Oba daut es noch nich utjekomen. Daut haft noch nich jeschauft bat nu. Daut es noch nich bat doa oppjewast. Until now, sajcht hee. Nu met eemol, nich soo? In order that I might have a harvest among you, just as I had among the other Gentiles. Ekj well han, doa saul eene harvest rutkomen. Ekj well han, doa saul eene Arnt rutkomen. See, waut hia Paul sien Ziel. Hee well han, hee well de Menschen Moot toospräakjen. Ooda hee deed. Hee deed an de Gospel brinjen. Hee deed an preachen. Derch Breewen un Schekjen un veschiedenste Wäaj, waut hee dan kunn. Un dan sajcht hee, wan ekj kom doa, dan well ekj eene Arnt han doavon. Hee haud eene expectation doavon. Hee wull waut seenen doavon. Un daut wundat mie goanich. Hee haud sikj soo grulich sea aunjestrenjt. Un mie wundat uk goanich, daut hee wull waut seenen doavon. Hee wull daut seenen, daut haud waut jedonen, nich soo? Un hee wull een harvest han von an, wan hee wudd komen un krakjt soo aus ekj haud mank de aundre Gentiles. Soo, hee wull dit met, ekj well daut met junt beläwen, soo aus ekj daut aul beläft hab met de aundre. Dan sajcht hee, I am obligated. Hee haud eene obligation. Hee haud, waut sajcht daut opp Dietsch, obligation? Hee haud waut, waut hee soo feelen deed, hee must doonen. Hab wie soont daut vondoag, beläw wie soont daut vondoag, daut wie soont feelen doonen, daut wie han waut, waut wie motten doonen, we are obligated to do it? Both to Greeks and non-Greeks, to the wise and to the foolish. Soo, doa haft hee ea noch väl oppjenant. To de Jrieechen un to de Onjrieechen, to dee, waut de weis sent un to dee, waut de foolish sent. Waut es een fool? Daut es de opposite von weis, nich soo? Daut sent dee, waut wie wudden emma opp Dietsch wudden sajen, bät onschuldich, nich? Nich soo weis. Soo, hee feelt obligation. Hee feelt, daut hee saul to de aula räden, to de aula de Gospel brinjen. Wäm fält daut noch just, nich soo? Dan sajcht hee, that is why I am so eager to preach the gospel also to you who are at Rome. Sajcht hee, daut es wäajen de Menschen doa sent. Dee, waut doa foolish sent un dee, waut doa daut noch nich weeten, waut daut noch nich jekjräajen han. Doawäajen hab ekj een eager, hee haft een Velangen, daut to doonen. Hee haft sikj daut väajenomen un hee feelt sikj, ekj weet daut Wuat nich krakjt opp Plautdietsch, waut eager meent, oba eenje, waut doa iewrich sent, dee meenen daut soo nich soo. Dee wellen daut met aule Jewault doonen. Un daut es, waut hee feelt, daut es, waut hee well doonen, om dee de Gospel preachen, daut dee daut woaren to hieren kjrieen, waut hee jekjräajen haft. See, daut wia sien Ziel uk. Hee wull han, de Menschen sullen daut kjrieen, waut hee haud. Un hee haud Jesus Christus jekjräajen. Un hee haud daut jekjräajen, waut de Radunk es. Un hee haud daut aula foadich. Un hee wull han, de Menschen sullen daut kjrieen von am. Un hee brocht daut rut, soo goot aus hee kunn. Un hee säd, doawäajen, wäajen de Menschen, well ekj daut uk to junt brinjen, dee, waut jie en Rom sent. I am not ashamed of the gospel. Waut deit daut, wan ekj mie daut nanen doo, waut hee hia sajen deit? Hee sajcht hia to am. Ooda wan ekj daut to mie sajen deit, wan du daut to die sajen deist, du best nich ashamed, du schämst die nich fa de Gospel. Okay, waut es de Gospel? Daut es Jesus Christus sien Sän rutbrinjen. Wäa daut es. Waut daut aula met daut to doonen haft. Daut es de Gospel. Hee sajcht, I am not ashamed of the gospel. Wuarom nich? Hee sajcht, because it is the power of God. Daut es de Krauft von Gott. Wan wie ons schämen fa de Gospel, waut dan? Dan ha wie nich de Krauft von Gott. Hee sajcht hia, it is the power of God for the salvation. Fa dän Radungsplon. Daut es de Krauft von Gott fa dän Radungsplon of everyone. Horcht mol. Jieda eena, wäa doa jleewen deit. Nich bloos some people. Kjenn wie daut vestonen? Kjenn wie daut foten? Daut daut fa jieda eena es. Nich bloos fa eenje Menschen. Aule, dee daut jleewen doonen. Fa dee es daut. Un hee brinjt daut rut. Dan sajcht hee hia, daut ieeschte fa de Juden un dan fa de Gentiles. Soo daut ieeschte fa de Juden es daut doa un dan noch fa aul de aundre. Doa sent du un ekj mank. Kjeena utjeloten. Daut haft to doonen met dän Gloowen, waut du un ekj han. Met dän Gloowen haft daut to doonen. Sajcht hee, for in the gospel, a righteousness from God is revealed. Derch de Gospel, derch daut du un ekj daut horchen doonen, derch du un ekj daut hieren doonen, de Gospel, waut doa es rutjebrocht, dan es ons daut rutjebrocht, de Jerajchtichkjeit, waut doa es. Doaderch kjenn wie daut vestonen, waut de Gospel, de Jerajchtichkjeit from God is revealed. A righteousness that is by faith. From first to the last. De Jerajchtichkjeit, waut doa komen deit derch dän Gloowen. Es daut jeopenboat worden von dän ieeschten bat dän latsten. Doa es kjeena utjebläwen. Un auleen derch dän Gloowen kjemt daut. Just as it is written, the righteous will live by faith. Dee, waut doa jerajcht sent, dee, waut doa aun de Jerajchtichkjeit läwen doonen, dee, waut doa rajcht läwen doonen, dee, waut Jesus Christus nofoljen doonen. Weetst du waut? Daut schauft nich aundasch aus derch dän Gloowen. Doa es kjeen Omwajch. Daut woat auleen derch dän Gloowen schaufen. Un daut es, woo daut jeschräwen steit, de Jerajchte, dee woaren läwen em Gloowen. Dit Kapitel, dit sent nu noch mol 17 Varsch, waut ekj jedonen hab. Daut jeit noch väl wieda. Ekj woa hia noch een poa Varsch von daut aundre Poat. Daut haundelt sikj wada von dän Oaja von Gott. Daut sajcht, God's wrath against mankind. Wan ekj daut hieren doo, daut es soont, waut wie nich beläwen wellen. Wie wellen Gott sien Oaja, waut hee haft jäajen Menschen, waut doa en de Onjerajchtichkjeit läwen, waut doa en dän Ongloowen läwen doonen, dee Oaja, dän wellen du un ekj, wellen dän nich beläwen. Varsch 18. The wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Gott sien Oaja es jeopenboat worden. Gott sien Oaja es jeopenboat worden vom Himmel fa dee, jäajen dee, waut doa gottloos läwen doonen, un dee, waut doa aules vedreien doonen, waut de Woarheit vedreien doonen, derch äa schwakjet Läwen, derch äa Onjerajchtichkjeit, waut see läwen doonen, derch en de Sind, waut see läwen doonen. Gott sien Oaja es jeopenboat worden. Krakjt soo aus daut jeopenboat worden wia von Gott, von sienen Sän, waut hee wudd jebuaren woaren, waut wudd passieren un aul daut. Soo daut es daut uk jeopenboat worden derch de Heilje Schreft, waut passieren woat met dee Menschen, waut doa gottloos läwen doonen. Dan sajcht hee, since what may be known about God is plain to them. Soo waut jesajcht es derch Gott, es gaunz kloa un gaunz eefach es daut jeopenboat worden to de Menschen. Because God has made it plain to them. Wiels Gott haft daut jewäsen, Gott haft daut jesajcht, Gott haft daut jeopenboat, waut passieren wudd un waut daut wudd sennen. For since the creation of God, since the creation of the world, God's invisible qualities, his eternal power and divine nature has been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. Von Gott siene Creation aun, von waut Gott aules jemoakt haft, von de Welt, wiels hee de Welt moaken deed, daut es aula jeopenboat worden. Un de Krauft, de eternal power, daut waut hee haud en de Natua. Vondoag kjenn wie seenen, woo de Natua changen deed, woo de Beem jreen woaren doonen, woo de Beem vedräajen doonen, ooda de Bläda vedräajen doonen, woo de Kjlia changen doonen. Un aul dee Dinja, daut es aula kloa jeworden, daut es aula jeopenboat worden. Un daut es aula to vestonen, daut es aula gaunz kloa, doa darf kjeen Mensch äwa twiewlen. Dan sajcht hee hia, daut es doawäajen passieet, daut kjeen Mensch darf een Excuse haben. Vondoag läw wie en eene Welt, wua de Excuses sent. Ekj jleew, wie weeten uk, woo daut schaufen deit, wan wie Excuses jäwen doonen. Dit haft nich jeschauft, daut haft nich jeschauft, wie doonen Dinja väajäwen. Un dit es een Dinkj, hia woat kjeen Mensch kjeen Excuse jäwen, ekj haud daut nich jewist. Ekj wist daut nich. Doawäajen deed ekj dit. De Dinja, dee sent rutjebrocht worden. De Dinja, dee sent vekjindicht worden. Dee sent jeprofezeit worden, aul lang verhäa. Dan sajcht et en 21. Varsch, sajcht et: "For although they knew God," weetst du, daut es Trubbel. De Menschen, waut Gott weeten. Woo väl Menschen sent doa vondoag, waut nich Gott weeten doonen? They neither glorify him, dee doonen am nich huach häwen doawäajen, as God. They neither glorify him as God, nor give him thanks to him, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened. See deeden Gott nich Aunerkjanunk jäwen. De Menschen, waut en Sind läwen doonen vondoag, dee doonen Gott nich Aunerkjanunk jäwen. Wäajen däa Vestaunt waut vesat es, kjenn wie sajen. Däa Vestaunt es nich gaunz doa. Un äare Hoaten, dee sent foolish. Waut es een Fool? Dee deit Dinja, waut doa nich sea bedocht sent. Dee deit nich verop denkjen un trajcht denkjen un utjrebblen seenen, woo woat et utkomen. Un hee sajcht, äare Hoaten, dee sent soo stoakj un dee sent dunkel jeworden. Äa Hoat es dunkel jeworden. Although they claim to be wise, they become foolish. Sajcht, even dee jleewen un dee sajen, see sent kluak, see sent, han aules toop. Hee sajcht, see sent foolish. Soo foaken seenen wie vondoag Menschen, waut doa läwen doonen. Un daut sitt soo foolish, aunjedocht aun de Gospel, aunjedocht aun dän Gloowen, waut wie han. Daut es soo foolish, waut dee doonen. Daut es soo foolish, waut dee jleewen doonen. Dee jleewen, see sent weis, oba see sent foolish. And exchange the glory of the immortal God for images made to look like mortal men and birds and animals and reptiles. Hia kjemt et aun, wua de Aufgott es. Hee sajcht, dee doonen daut vetuschen. Daut dee dän Gott, waut doa läwendich es, dee Gott, waut doa opp Ieed es, Dee doonen an vetuschen fa Dinja, waut see moaken doonen, waut see sellen soo loten. Wie weeten aula, waut daut loten deit, soone waut dan Aufgott aunbäden doonen, dan es doa, wie seenen mea Städen, wua see, ekj jleew, sien Nomen es Allah, daut es eena von dee. Un dan haben see daut jemoakt un daut saul soo loten aus een menschlich saul daut loten. Soo, see haben daut vetuscht. See haben daut vetuscht fa Gott. Daut waut doa woarhauftich es, daut vetuschen see fa daut waut doa nuscht es. Un daut es soo foolish. Oba daut es waut de Menschen doonen. See haben even de Väajel, animals and reptiles. Veschiedenste Dinja, waut see moaken doonen. Wie weeten, daut Volkj Israel, wiels eemol äa Liera ut äare Uagen buten wia, dan hauden see uk aul een goldenet Kaulf jemoakt. Waut wia daut? Wuarom? Menschen motten something haben, waut see aunbäden doonen. Un dan waut et es, dee vetuschen irjent waut fa daut, waut doa woarhauftich es. Un Paul well daut kloa moaken. Daut woat nich schaufen. Daut woat niemols utkomen. Daut es nich, waut doa jeplont es. Un hee well haben, daut de Menschen daut woaren vestonen kjennen. Soo, waut soo wiet es dit. Ekj hop, ekj woa eene Chance kjrieen, daut aundre Poat lota noch mol to doonen. Un emma wada mott wie aun denkjen, what is the gospel? What is the gospel? Weetst du, daut es soo eefach. Daut es soo eefach. Daut to jleewen aun Jesus Christus un daut rutbrinjen, daut to aundre Menschen vetalen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Nich fa aundre, hee haft daut fa aulem jedonen. Oba wan wie daut kjennen sajen, waut hee fa ons jedonen haft. Un daut es, waut Paul deed. Un hee deed de Menschen daut soo kloa moaken, daut dee daut vestonen kunnen. Soo dan well wie derch daut, well wie, jo, wie haben daut Rajcht, heilich to läwen. Un something waut doa pleasing es fa Gott. Un daut kjemt auleen derch dän Gloowen, waut wie jekjräajen haben. Wan wie doamet schaufen un wan wie doamet läwen un wan wie doamet Menschen halpen. Un wie haben vondoag väle Menschen, waut daut fälen deit. Wäa woat daut doonen, wan du un ekj daut nich doonen? Paul es hia nich mea. Wie kjennen daut läsen, waut hee jedonen haft. Un nu es daut aun die un mie. Un kjenn wie seenen, waut daut nich gechanged haft? Eensmol saj wie, de Tiet haft soo sea gechanged. Dee haft. Oba dit es een Dinkj, waut nich gechanged haft. Dit Wuat, daut changed nich. Un de Menschen, waut doa von de Läwen, dan läwen noch krakjt aus dee dan jeläft haben. Daut sent aul soo väl Joa trigj. Aul een bät ea aus du un ekj jebuaren wieren. Un Menschen sent noch emma soo doa. Haben noch emma Trubbel met dän Gloowen. Haben noch emma Trubbel aun werkjlich jleewen aun waut de Gospel es. Wan wie jleewen aun daut Woarhauftje. Wan wie bäden, wan wie oppstonen. Voda Gott em Himmel, dankscheen fa disen Breef, waut wie hia jeläst haben, fa de Varschen, waut wie jeläst haben. Ekj bäd, daut ons daut mucht Moot moaken, daut wie woaren em Gloowen läwen un daut wie woaren een Gloowen haben aun de Gospel, dee waut de woarhauftich es. Daut wie nich daut woaren vetuschen fa bloos oppjemoaktet. Bloos soone Bilda, waut see haben un Menschen, waut dee sellen de Menschen loten. Un daut wie daut woaren hoolen, waut de woarhauftich es. Un daut es daut, waut wie em Gloowen aunbäden doonen. Daut es daut, waut wie nich seenen kjennen. Daut es, waut doa talen deit. Jeff ons de Krauft doatoo. But Lord, ekj bäd vondoag, doa wua de struggles sent. Ekj bäd fa dee, waut daut nich kloa haben, daut dee muchten Kloaheit kjrieen derch daut Wuat Gottes, derch de Gospel, waut doa rutjebrocht woat. Lord, ekj bäd fa jieda eena, waut doa krank es vondoag, muchst du am daut leichta moaken. Un Lord, ekj dank die fa de Tiet, waut wie haben vondoag, daut wie kjennen dit doonen, waut wie doonen, un daut wie kjennen reed moaken fa dän Dach, daut daut Wuat sajen deit, daut woat, waut doa komen, wua daut woat een Enj nämen met ons hia opp dise Welt. Halp ons em Gloowen to bliewen un halp ons, daut wie ons nich woaren derwen schämen fa de Gospel. Dankscheen, Jesus. Amen. You may be seated. Dankscheen, Dietrich, fa de Bootschoft. Saj wie väl, wan ons Läwen pleasing and holy es to Gott, dan kjenn wie Menschen no am brinjen, wiels Menschen woaren väl no ons Läwen kjikjen un seenen, aus du aus Frucht met waut wie sent, aus werkjlich, daut wie doa met läwen, daut wie jleewen, waut wie von räden doonen, jo. So, sea wichtich. Soo, dankscheen, Dietrich, fa de Bootschoft. Fa de Announcement von dise Wäakj es pretty jeweenlich. Dinjsdach hab wie Youth, Klock 7. Medwäakj es Care Groups, Klock 7. Un dan, jleew wie, just a reminder daut de 23. von November, soo disen Moonat, de 23., hab wie de Thanksgiving Meal hia met de Kjoakj. Soo, ekj jleew, woat doa en de Gym bennen sennen. Soo, wan jie wellen noch soo väl Turkey un Stuffing un aul dee scheene Äten, soo, bloos aunkomen. Bie däm von doa, dan hab ekj nuscht wieda, oba junt goode Wäakj to wenschen, and you are dismissed.